un coucher de soleil. Sur la côte d'un beau pays, par-delà les flots pacifiques, de hauts palmiers épanouis bercent leurs palmes magnifiques. À leur ombre, tel qu'un nabab qui, vers midi, rêve et repose, dort un grand tigre du Pendjab, allongé sur le sable rose. Et, le long des fûts lumineux, comme au paradis des jeunesses, deux serpents enroulent leurs nœuds dans une spirale de braise. Auprès, un golfe de satin, où le feuillage se reflète, peigne un vieux palais byzantin de briques rouges et violettes. Puis, des cygnes noirs, par milliers, l'aile ouverte au vent qui s'y joue, hurlent au bas des escaliers, l'eau diaphane avec leurs proues. L'horizon est immense et pur, à peine voit-on, aux cieux calmes, descendre et monter dans l'azur, la palpitation des palmes. Mais voici qu'au couchant vermeil, l'oiseau roc s'enlève, écarlate, dans son bec il tient le soleil, et des foudres dans chaque patte. Sur le poitrail du vieil oiseau, qui fume, pétille et s'embrase, l'astre coule et fait un ruisseau, couleur d'or, d'ambre et de topaze. Niagara resplendissant, ce fleuve s'écroule aux nuées et rejaillit en y laissant des écumes d'éclairs troués. Soudain le géant Orion, ou quelque sagittaire antique, du côté du septentrion, dresse sa stature athlétique. Le chasseur tend son arc de fer, tout rouge au sortir de la forge, et, faisant un pas sur la mer, transperce le roc à la gorge. D'un coup d'aile, l'oiseau sanglant s'enfonce à travers l'étendue, et le soleil tombe en brûlant et brise sa masse éperdue. Alors des volutes de feu dévorent d'immenses prairies, s'élancent et, du zénith bleu, pleuvent en flots de pierreries. Sur la face du ciel mouvant, gisent de flamboyants décombres. Un dernier jet exhale au vent des tourbillons de pourpre et d'ombre. Mais, se dilatant par bonds lourds, muette, sinistre, profonde, la nuit traîne son noir velours sur la solitude du monde.